Ndiyabulisa kuthi sonke thina babukeli bale video. Igama lam ndinguAfikile Sikhwebu, ndiyitishala yeCAT and kwivideo yethu namhlanje, kwivideo yesithathu, sizobonisana ngento yoba ku-HTML xa ufuna uba nee-pages ezininzi ukwazi njani uba uzilinke uze uthi xa ucofa iqhosha elithile lihambe likuse kwenye ipage. Sizawuphinda sijonge into yoba i-unordered list siyenza njani xa une-unordered list okanye xa une-ordered list. Sisuke apho sijonge uba xa ufuna ufaka umfanekiso kwi-table yakho okanye kwi-page yakho ufaka njani umfanekiso, nento yoba sitshintsha njani i-font xa sifuna utshintsha i-font ku-HTML. Ndiyathemba ke uba nale video izawuba nento enifundisayo yona. Namhlanje into yokuqala sizoyenza into yoba sizokwenza i-folder for isifundo sethu sanamhlanje. So sizoqala ngokuthi new folder, then le new folder ndiyiphe igama. So mandithi HTML. Okay, mandiyicimele. So nantsi i-folder yethu, sizophinda siyenze ithi HTML. So nansiya i-folder yethu. Then kule folder ithi HTML ndizofaka imifanekiso emibini. Singayivula ngokule folder. Now le folder lena yethu inemifanekiso emibini, kwaye xa sigqiba ufaka imifanekiso ndizokenza enye ifolder ndithi igama layo ngu-images. Okay, then le mifanekiso ndiyifake apha kule folder lena yethu sithe ngu-images. Yonke ke ngoku imifanekiso esinoba nayo sizayifaka phaa kule folder, sizayisebenzisa iphaa kule folder. Then okwesibini ndizoqala bese ndiseyva le text file yethu, ndizayiseyva phaa kule folder ithi HTML. Ndizayiseyva ngegama elithi page navigation.html. Siyayibona nantsi i-page navigation.html ikhona phaa kwi-folder yethu. Okay, so ndiyithathe lena ndizayifaka, so ndiyithathe ndiyivule ngapha kweli cala enze uba sizokwazi uba sisebenze ngefile, ngepage esiyibonayo. If iyavuma, ingaba ayifuni uvuma ngoku. Okay, so nantsi i-HTML page yethu engu-page navigation. Into yesibini ndizokwenza enye igama layo ndithi mandithi igama layo ngu-contact us.html. Esithathu ibe ngu-about.html. Alright, so sinezi file ezintathu. U-navigation.html mandiyitshintshe le, mandithi index.html. Ndayifuneka ndiyicime apha. So index.html nayo kuyena ukhona. Okay, so nangu index.html, contact us.html no-about us.html. Then kube khona nale folder lena inemifanekiso. Ngoku into esifuna uyenza kuzawufuneka ngoku sibhale i-HTML yethu. So nansi i-HTML yethu, and then apha ngu-home. Then into endizawuyenza ke ngoku into yoba ezi links zizohamba, ezi links siredirecta uba masihambe siye
ku-home okanye siye ku-contact us, sizasifaka kwi-table enze uba kube lula nje usebenza ngazo. So ndizawufaka i-table, kule table ndibe ne-table row, kule table row ndibe ne-table data. Okay, then oqala izawuba ngu-home, eyesibini izoba ngu-contact us, okwesithathu izoba ngu-about us. Okay, asesirestart nansi home, contact us, about us. So sinazo ezi links ezintathu. Ayikabizo links ke phofu ke ngoku. Ise-heading phaa okanye ise-navigation, but ayizukwenza kwanto xa sifika sicofa apha akho kwanto izokwenzeka kuzo zonke ezi zinto. Okay, so now into esizawuyenza into yoba ngoku ndifuna ufaka umfanekiso kwi-table, kwenye i-table engeyiyo lena. So mandenze kanje ukuze kube khona ispace phambi kwale table lena yokuqala ne-table yesibini. So into esizawuyenza sizofaka eyesibini. Okay, then kule yesibini sizofaka i-table row, sofaka i-table row, then sifake i-table data. I-table data yethu izawuba mayibe ngu-picture. Okay, then i-table data yesibini, then i-table data yesibini izawufaka lo mfanekiso sifuna uwufaka ke ngoku kwiwebsite yethu, ne? So ize sifake umfanekiso kule site sifuna uyifaka, uzawuthi ke ngoku uzawuthi image, and then isource yakhona sifuna ngoku umzekelo le picture le yokuqala u-image 1. So siyayibona uba u-image 1 ukwi-desktop, sort of HTML ukwi-desktop, and then u-image 1 ukula folder ibhalwe images. So into eyenzekayo sizawukwenza ngoku indlela yoba u-HTML ahambe ayokhangela le file apha ku-images. So sizawuthi ke ngoku ne HTML, so let me just see by ipage. Okay, so the images, then igama le image ngubani, ngu image 1.jpg. Okay, so sorry, nansi apha, so i-picture nansi, then i-image yethu images image 1.jpg. So can join uba image 1.jpg images. Okay, all right, so picture, nansi picture, table data, image source, yes, images, yes, image 1.jpg. Okay, nansi ke ngoku image yethu izovela phaa, image yethu, but ke ngoku ndifuna ibe yi-size right. So ndathi width masithi 150, and that height 100. Sibone injani. Okay, so mandehlise i-width, so nansi i-image yethu,
and then mandenze ibe ne-border, of 1, then nansiya. Okwesithathu ke ngoku lesenzo okanye kwesine into yoba sifake i-unordered list xa sifuna ba yenze i-unordered list. So sizokwenza ke ngoku enye i-table data, sithi unordered list, and then ule unordered list masithi ke ngoku sawufaka i-table data le, i-unordered list. Kwi-unordered list sawufaka i-list item. So la unordered list or UL umele unordered list. Into eyenzekayo is that xa wenza i-unordered list ayibali in the ke-numbers, ifaka okay, sayibona ngoku bulletin. Yes, so i-list item li, i-list item le izoba kule list uyisebenzisayo, ne? So list item 1, 2, 3. li 3 nansi yesithathu. Okay, now masibone, yabona 1 2 3. Then into endizawuyenza masiphinde ngoku sijonge uba xa ine-ordered list izokwenzeka njani i-table yethu xa ine-ordered list. So ndizayifaka kwakule row e1. So ndithi ordered list, oh sorry, qala nge-table data kuqala. Table data, ndithi ordered list. Okay, ndithi list item, and phinde ndithi 1, 2, 3. Okay, so yabona i-ordered list ifaka i-numbers 1 2 3. I-unordered list ayifaki i-numbers, ifaka ii-bullets. Okay, so into yokugqibela ke ngoku into yoba xa sifuna utshintsha i-font senza kanjani. So masithi ufuna utshintsha i-font ngala picture, into esizawuyenza sizoyenzela i-tag yayo yodwa, font face, masithi Arial. Okay, so uyayibona uba iyatshintsha phaa i-font. So kwividiyo namhlanje sifike ekugqibeleni. Oh no, into endingayenzanga into yoba ndilinke ke ngoku le homepage. Okay, le homepage yilena, mandilinke contact us no about us, mandizilinke enzela xa ucofa ezi links izokuthatha ikuse kwenye ipage. Okay, so what I will do is that apha ndizawuthi href, sorry, and ndizawuthi href, ndithi home.php apha
ndithi anchor href so href contact us .html and then nesithathu njengoba ngu-contact us lena ngu-about us. So if ndiyarefresha kandicofa apha ku-home, okay izohlala apha ku-home. Okay, so mandijonge uba yintoni ezi zanyamalala ezi. So href contact us, okay, contact us .html so contact us, okay, let's see, okay, about us, no, okay, so home, contact us, about us. Okay, let's see what is the problem. Okay, mistake ziyenzeka ke. Okay, now nansiya. Now into endizoyenza ke ngoku uba ndikope yonke le code ndizoyifaka kuqala. No, ndikopa yonke le code ndizoyifaka ngapha. So go about lona ne, then ndiyithathe le code ndiyoyifaka ngapha ku-contact yona. Jonge phaa bayithini, ubona ngoku siku-index, siku-index.html now. So xa ndicofa, sorry, xa ndicofa u-contact, ubona isisa ku-contact. Okay, mandenze kanje, contact us no, ithe ndibhala into zamqalamu zakhona, ithe ndibhala into zamqalamu, zifuna ukuthi home. Okay, so if ndizapha, if ndicofa u-about us, okay, about us wethu akasebenzi, contact us about us.html. So about inzeka ntoni ngoku ingasebenzi le nto yam? href home.php index.php. About index.html mistakes ziyenzeka. Okay, about us lo ngasebenziyo, about.html
yeah, href contact us.html, and then index.html. Okay, oh, okay, save all. Nanso, save all. Khange ndisave. Kufuneka uthi save all apha ku-sublime text ize uzisave zonke into zakho, ii-documents zakho. So about us, thina ngasebenzi about us wethu. Sike siphinde sijonge kwakhona. Okay, contact us, alright. Okay, index.html wethu, alright. Index.html ibe ngu href contact us.html, nanke naye ibe ngu href about.html, nanke naye pha. Okay, home ufuma iya pha lena home. Okay, masibone uba yintoni lena, yintoni lena engenza engangeni. Yonke nje into ilapha, yonke nje into ilapha. Sithi manje contact sisile, asike sithi home. Okay, ikhona ayiboni. Awa, izinto zakhona, izinto ezenzekayo. Index, okay, home, contact, home. Okay, sorry. Lena le code fanele ibe khona nakweli cala, iphinde ibe khona nakweli cala. Zinto ezenzekayo ezi. Okay, ndenze ukopi ngoku. Index.html contact us ibe ngu about. Okay, into enzekileyo kuba ndisebenzisa lo HTML, funeka le code ibe khona macala onke ku-about us. Okay, ayikho apha ku-contact us, so apha contact us.html ibe ngu-about.html. Okay, okay, nantsi ke ngoku about.html. Ndingayi mandiyibhale apha, body about, then contact home. Okay, about contact home about. Okay, so ziyenzeka i-mistakes ezinjalo, sizibonile ngathi uba funeka uyenze ngononophelo yonke into oyenzayo, kodwa ke siyabona uba ngoku xa ucofa le link iyahamba iye ku-index page, xa ucofa lena iyahamba iye ku-contact us, xa ucofa lena iyahamba iye ku-about. So yeah, andizozikhupha ezi mistakes ndizenzileyo, enze uba simane sibona uba xa wenze i-mistake into ingasebenzi
uye uyi-troubleshoote kanjani, uye impazamo zakho uzifumane kanjani. So andizuzikhupha xa sendi-edit ividiyo yam, ndizawuziyeka ziphaya. So namhlanje sibonile uba sikwazi njani uba senze ii-pages ezi more than one. Senze ne-unordered list ne-ordered list. Senza safaka umfanekiso kwi-table, and then ke ngoku senza sayitshintsha sabonisa uba xa ufuna ufaka i-font uyifaka njani i-font. So kukhona ividiyo eyokugqibela endizoyenza kule series yethu ka-HTML, and then ndicinga uba zawube sifike esiphethweni sika-HTML, si-move on to enye into elandelayo. So yeah, ndiyabulela kakhulu ngoba ubukele le video. Till next time.